Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Borma Taimor torfóttu onorar beci cúkuriya. De asé one interview lla, ar de asé viewer ókkolore kessú hoibolla buli ore, onore de asé ready diyan olla. Toi hás gorí de asé añí onore de asé request gorí de, onore de asé kessú briefly ore, onore de asé nam ar dar onor position ekkán gorí describe gorí dibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja Borma Taimor torfóttu onor añára de asé Rohingya koum loiyóre kessú hotá hoibolla mouka faiyí de, yiánor mazé de asé Borma Taimore foila sáte beci cúkuriya. Añí óilam de asé Engineer Taher, Bormar nam hísabe Utaye buli hoó. Añí de asé Union National Development Party hoó de íbar de asé chairman. Añí Rengunor mazé táki, Buidongor, ehón de asé Oslo conference or mazé aiccí, Oslo conference furai bade onorar loi de asé kessú hotá hoibolla buli ore házir óiyi. Ji, cúkuriya. Toi onora Bormattú durottu de asé koumolla ham goríbolla buli ore, házar mail durot de asé eçe aiyóre, 2 dinor conference olla buli ore de asé, dur lamba journey gorí ore aiccó. One de asé ki expect goró de asé ei Norwegian government or torfóttu añára conference ibar óibar bade? Iye, Norwegian government or torfóttu añára de asé ki acá goríram hoilé, Norwegian government ehón zibá asé, íba de asé Europe country bútottu Bormar decor, Bormar government loi ekkán bála taalukot asé de ekkán dec. Ar de asé taalukor bútore de asé ítara business hísabe taalukot asé. Ar de asé peace gorédde eçé taalukot asé. Ar de asé ze ekkán political mamala goré, héçe de asé koum beggún táa foribó hoódde héndilla ekkán mamalar mazé taalukot asé de hétolla. Añára de asé yiánor mazé onor zoriya, mani ze ekkán de asé Norwegian government e de asé Bormar loi taalukot gorí ham gorér, beggún táa foribó hoódde añára nái de yián de asé confirm gorí ore, añára yiánor mazé gorí aibolla buli ore Norwegian government or de asé information gán di faijjí, zendilla di faijjí héndilla de asé, aijja bínna de asé Norwegian government or torfóttu, minister zibá, deputy minister zibá asé, íbaye de asé dol óiyoré añárar loi kessú mocuwara goijjé, añárar koumor mal babote de asé tará gorí aibolla buli. Cúkuriya, leader ókkol aiccé, onora beggún loi de asé dol óiyo. Ei conference or fore onora ki ekkán expectation gorór Rohingya barukule de zin asé, ítarar torfóttu? Toi yiánor mazé zedún Rohingya leader ókkol decór bútore asé, baáre asé, beggún dol ói faijjí de hísabe, ze ekkán koume saár, héndilla ekkán jinis añára de asé gorí faijjí, boi faijjí de yián asé, koumor de asé mon cámak óibo buli acá gorír. Óiye de héndilla mozin de asé ekkán de asé koumolla lager de ham yiánore beggúne ettefakor sáte ze ziyántu fare yiántu dóri dóri goríbolla buli ore ekkán mouka yó óiye. Ar ekkán jinis de asé ki óiye yián hoilé añárattú ek kutilla abas neelibálla. Duniyai théng hoódde ki manúic iín de asé hái no farer, loi no farer de hétolla buli ore nizor de asé bála ekkán zindigi tuaibálla buli ore mani zaá asé de asé oinno decót zaiyóre zargói hoódde yián hoór. Mogor añára yián mazé dolonor zoriya duniyair maincór cékkar mazé duniyair manúic beggún loi, elómdar loi, Rohingya leader beggún loi ore añára uánoré confirm gorí faijjí de manúic iín hái loi no fari ore de asé ekkán bála zindigi tuadde no. Manúic iín decór mazé tái no fare fán de asé zulum gorér de hétolla buli ore, hítarattú oinno ekkán rasta nái de hétolla buli ore. Noóile decór bútore mora forer, noóile doriyat zaiyóre de asé báca forer. Héçe bútottu mani doriyat zaiyóre de asé duk, nizor zindigire, nizor zanore basaibálla buli ore gora forer de, híyanore de asé añára beggún ettefakor sáte de asé duniyai loi ore ek hát ói faijjí de hísabe koumolla lager de ek abas óile ekkán ham goríbolla asé mouka óiye. Accá. E hotár uore one hoddúr biccác gorór, eta asé ki nam hoó, conference ibáttu ziyán de asé Rohingyar problem ziyán asé, crisis ziyán asé, yián de asé céc ói zaibo de yián uore. Yiánor mazé de asé ekkán de asé clear confirm óiye de, yar agottú duniyai théng de asé ki báfi raikké hoilé yián de asé tará zati mamala, yián de asé duniyai loi taalukot de mamala no, héen hoi ekkán báfi raikkíl. Mogor yiánor zoriya Bormar de asé Rohingya koumore Bormar government e kanun banaiyóre zulum gorónor zoriya duñrai dedde hétolla zaga uore hoódde yián confirm óiye de hétolla buli ore. Ze ekkán Rohingyar mamala óiye yián de asé sára Bormar mamala no, duniyai agagurar mamala de hétolla. Toi duniyar agagurar mamala óile duniyaittú zimma lowa fore de yián duniyai de asé zimma loi aibó, loi aá foribó hoódde yián ore de asé añára acá gorí. Accá, beci beci cúndor question. Ehón añár arekkán question óilde ki, onor hañsé, decór bútore ze manúic asé ground or uore diya, tarare de asé ki nam hoó, onor torfóttu ki message dibolla sór, ziyán vote or crisis or, vote loi manúic ókkol mori zargói, kessú de asé, óre ziyólot, ére ziyólot, tendilla hodún beca beci de asé international media mazé jinis ókkol dehá zar. Yíanolla buli onor torfóttu de asé decór maincólla ekkán ki message on dibolla sór? Añár torfóttu de asé decór maincóre de asé message óilde uán, ziyán niki añára decóttu de asé duñrai dedde tolla zaigói, zagó foredde zan basaibólla, zagó forer hoi zaileyó añára dec sáriyoré no zongán behétor. Dec sári zodi zaile goi, añárar zagagán de asé háli ói zaibói goi, añárar decór mazé de asé, añára amottú de asé goli aite beci muckil óibo. Hétolla añí decóttiya Rohingya báiyain, murubbi ókkol, añár ma baf, beggúnore hoitó saidde, añára de asé mani akéri thaim aiccí, añárar mosola hól óibar thaim hañsái giyé de hétolla buliyóre, endilla thaimor mazé añára zulúm háiyoré, oinno decót zonottú aró meçi háiyoré nizor decót aiyóre de asé nizor hókore nize loibolla buliyóre, toóngan behétor óibo de message gán onoráre añáttu hoitó mone hoór. Cúkuriya beca beci. Arekkán jinis, onoráre zottór mazé ere Norway r conference ibáttu invite gora giyé, tóile onoráttu hodún acá asé de ki añára e jinis ún zaile de asé goijjúm, otóba ere international community loiyóre, ya otóba government level loiyóre, ya otóba Rohingya ókkol loiyóre. Ere bútore onora zen expectation goijjíla, ere bútore de asé ki ofuran táki giyé goi? Toi ere bútore ofuran táki giyé de ze eggúa Rohingyar koum leader ókkol, activist ókkol, media, politician, activist zedún asé decór bútore baáre, beggún boiyóre añára ekkán de asé ettefakor sáte ekkán common ground banaiyóre ham goríbolla buliyóre de asé gorí accíl, yían de asé hálotor zoriya añára clear confirm gorí no fari. Incállah, in near future or mazé de héndilla goríbolla de asé añárattú ekkán mouka óiye, toi yíanor mazé de asé añára gorí aibólla kucicot así. Ji, arekkán jinis, musolla hoódde, añára beggúne zeddúr de asé, koumolla bafi, koumolla ham goríbolla sai, ya politician ói, ya social activities ói, hár dagottú, añára beggúne abas yían niyalai dekí de, Rohingya hámaka unity ówa foribó, unity goille koumor de asé mamela yían hál ói zaibó. Kintu hondilla gorí unity óibo de, keéngorí unity óibo de, unity goille ki ham ókkol ói zaibó de, yíanor nozoriyat mazé yían hondilla ekkán gorí añára hoó. Duniyair mazé ettefak hoó de yíanottu aró bol de asé kessú nái. Ettefak hoó de ibá de asé maincór buzar mazé bout dhilla asé. Maincé tará de ettefak hon mani de asé bunda uggúa bandíyore ek sátir andarot tákon. Héen tará mogor híyan óilde ettefak no. Asóli ettefak óilde ki, ze ze sátir andarot táibo tók, sátir andar híyanot táiyore koumore basabar de ham yían, ze ziyántu asé yíantu dóriyore de asé, koumolla de asé ham gorón, koumore basailon. Tóile ham ekkán goríbar somot mazé ze ze partir mazé táibo tók, ze zendilla positionot táibo tók, jinis hín de asé beggún koumolla lagedde hétolla buliyore, hín mozin de asé añára beggúnore ela keéngoríyore de asé, honnán age gorá forer, honnán fise gorá forer, héndilla mocora gorí gorí zongán be ettefak buliyore de asé añí mone gorí. Ji, añár final or question yían, one uggúa political de asé leader, añárar decór bútore, añára hás gorí dekí dekí beca beci international de asé high level de asé manúic ókkol gilé hás gorí onlo dolo onlo dehá goré. Hás gorí añára yíanoré de asé beci appreciate gorí, beci mane kúci lage añárattú zettór mazé onora international high, mane president ókkol, india doctor hasti ókkol loi muúntu hotábatta hoó de yíanor uore. Tóile one last election or mazé onor loi añára dekí. Te ehón somot election edde ibár mazé onor position ki, one ki hoilla gorí ibáre tiyaiba, election goríba, yían ekkán gorí añára ek hotá gorí. Te ehón hotá óilde ki, beicá maincé de asé bafe de ki yían hoilé, decór bútore zetará asé, hítara de asé MP lla fol ói giyé goi hén bafe. Ar kessú maincé de asé ki bafe, zetará decór baáre asé, hítara de asé foicálla mori zargói hén bafe. Bilkúl yían de asé golti hotá. Ji. Maincé honíkka MP lla bafedde no, power olla bafedde no, honíkka foicálla bafedde no, mogor ze ekkán jinis tuñí laráit zaiba, laráit zaile de asé tuáñrttu de asé hátiyar táa foribó. Hátiyar táile tuñí laráir mazé zaiyóre tuáñr zanoré basai faribá, tuáñr ducmonoré tuñí mari faribá de. Ji. Hétolla siyasi hoó de yíanor mazé de asé position hoó de yíanoré lage. Position sára de asé tuñí de asé ham gorón mani ki tuñí de asé hátiyar sára larái goré fán. Hétolla buliyóre koumolla lagedde dase pozicon yián loibálla buliyóre añára dase partir torfóttu yó, gurupor torfóttu yó dase elekconot táibálla dase añárattú faisala asé. Te hondilla gorí táiyum hoddé yiánor dase aijja añára mocora gorír. Ó, beca beci cúndor hotá. Te yar fore dase final question óilde ki, onor message, onor ki message one diba Rohingya international community, ar Rohingya diaspora ókkol ziín asé, inolla one ekkán ki hoitó, ki ekkán, one ki message dibálla só? Añí dase asóli message dibálla saidde yián, ziyán naki añí aijja dase 6-8 mac agottú dóti zedún dase decór bútore báiyain asé, baáre asé, beggún loi miliyóre kucíc gorídde ki añára Rohingya beggún ek tebolor mazé boiyóre ehón Rohingyar babote dase hon jinisgún age gorá forer, ek nombor hísabe, dui nombor hísabe honnún gorá forer, te tin nombor hísabe honnún gorá forer, en hoiyóre tebolot boiyóre añára faisala gorí, hone honnán gorí fare zimma loiyóre goríbolla buliyóre, héndilla ekkán dase gorá, hamot así de hétolla buliyóre, añára Rohingya beggúne miliyóre tebolot boi fare de ekkán jinis gorón sai, yián óilde dase Rohingya National Conference. Tóile yiánor mazé beggúne onora aiba buli acá gorí, aibálla buliyóre dase añí dawot diyí. Ji, beca beci cúkuriya onore. Ar ekkán bes cúndor, ar ekkán cúndor question, añára dase Burma Time dase media group ottu, one dekór bout zagar mazé Burma Time dase online o ham gorér, ehón dase TV r babode ham gorér, kessú beca beci maiyafuain ókkole dase mehénnot gorí kessú dase kucíc gorér koumor hañsé, koumor awazore dase duniyar muúntu aníbolla buli. Yiánor mazé onottú dase añárálla buli, báiyain inolla buli, ar Burma Time team olla buli, ki ekkán message onottú dito mone hoór advice hísabe? Añáttu dase advice hísabe to aró, añáttu dase Burma Time or crew beggún dase manager óite, dase iba dase client óite, supporter óite, beggúnore dase message uán dito mone hoór. Goto 20 bosór agottú dóti añára dase uggúa endilla victims accílam, har hoilé mediar. Ji. Mediar uggúa victims accílam, ei mediar victims ibáttu dase añára keéngorí asóli hoóde jinis yián niyalaibálla kucíc goríbolla mouka no accíl. Ekkán koumolla lagedde jinis, ze koumore mediaye dase victim mane hosúri sára maincóre hosúri banar, hé mediar jinis yiánore Burma Time e koumolla buli gorí faijjé de yiánolla buliyóre, añár torfóttu dase Burma Time e dase koumor ekkán zimmare adai gorí faredde yiánor mazé añí beci proud, yiánor mazé beci kúci, añí yiánor mazé dase beci cézi yó tin gorír, tarare dase beci cúkuriya adai gorír. Sárme yó yáttu aró beci gorí faribálla buliyóre dua yó gorír. Kucíc ó gorí di zaiyum, nize yó pembo gorí di zaiyum buliyóre hoitó mone hoór. Cúkuriya, thank you very much, onore. Assalamu alaikum wa rahmatullah.